gukura ubusugi cyaye kudevyereja umuntu n'ubuhinga bukomeye n'ubuhinga sirya bagenda ngo batarukire ko batabagurana hari abapfa gutabuka urazi ko byica umuntu mu mutwe hoho umuntu ashobora gupfa mu mutwe kubera ko benshi baragenda akamufata amaboko akamubloka amaguru akaba nkaho umenga ariko arabaga umuntu azi technique zo gukura ubusugi buva ko abikoze inshuro zine neza bigavuga ngo aramufashe abo bafashe ntibave bagira ubwoba akaba baragwanye basubira ngo nuko yabonye amaraso ntabwo yakuye ko kubera ko ni imitsi imeze kujya kwa kayungira nukuvuga ntushobora naho bari umugore wawe ntushobora kumukura ku munsi umwe oya ko n'ibintu bisaba kwengenga buke ukamutreta pole normalement biba bisaba mbere yuko umunsi wa mbere n'uwa kabiri uwo ari wabyikorera musanzwe wewe bagiye bakiri sugi ni nko gukora ku muriro ayo mbara ariko gukora ku muriro donc akaba ari wabyikorera kumusugira kabiri yaramuye igikoresha kimenya buke zaramufasha pole